Cironne la rousse où les pampres sont d'or, sous la brûlure d'un éternel messidor, où l'attendrissement épars que tout reflète. D'avoir vu Roméo mourir et Juliette donne sur le tombeau guerrier des scaligères une teinte plus rose à la rouge du fer. Les palais, ce jour-là, de la Dige aux arènes, s'épanouissaient mieux dans les chaleurs sereines, marmorées à une fleur du sol italien, sous l'arc double qui fut bâti pour Galien. Quelqu'un, dans un manteau, passait, vieillard robuste. D'une maison chétive, au balcon de bois fruste, une femme, elle avait un enfant dans les bras, sortit vers le passant, et lui dit, le front bas, « Salut, père. » L'enfant souriait, gras et rose. La femme, au corps maigri, défaillait, pâle, à cause, sans doute, de ce fils que, mère au cœur vaillant, aux bras faibles, il fallait nourrir en travaillant. Mais qu'importait la beurre, veille et repas chiche, pourvu qu'il mangeât, lui, comme les petits riches, et, joufflu comme on peint les chérubins vermeils, eut de fins oreillers pour ses légers sommeils. Il riait, elle était demi-morte et ravie. La mort est moins pénible à qui donne à la vie, et, mère, on a le cœur plus fort qu'auparavant. Elle reprit, « Daignez baptiser mon enfant. » Le vieillard s'arrêta, puis d'un ton de surprise, « J'ai donc sous ce manteau l'air d'un homme d'église, ou n'est-il point de prêtre au pays véronnais? Baptisez mon enfant, père, je vous connais. » Et, grave, elle tendait le fils de sa misère. Alors l'homme comprit cette femme sincère, et leva son visage auguste, aux longs cheveux. Le front disait, « J'espère, et la lèvre, je veux. » L'œil que, certes, alluma d'amour ou de colère, le bien que l'on proscrit ou le mal qu'on tolère, doux pourtant, recelait dans son azur serein des visions, fumées à l'horizon marin, de vaisseaux éventrés qu'incendia la bombe. Marche, assaut, combat où la plaine se bombe, de cadavres hardis qui rirent en tombant. Et tandis que, d'un bras qui tremble sur son banc, un moine mendiait l'aumône accoutumé, lui, d'un geste qui semble évoquer une armée, il étendit ses mains puissantes, et parla. Je consacre au devoir l'homme, enfant que voilà, par l'amour d'être libre et l'horreur de l'entrave, au nom de l'ignorant, du pauvre et de l'esclave, de quiconque, courbé, se lamente d'effroi, sous la fourbe du prêtre et la force du roi, moi, le vieux champion des nations que couvre, d'ombre le Vatican et de faux jours le Louvre, je t'impose ces mains qui portèrent 30 ans, aux heureux le défi des peuples sanglotants, et, pour le fier salut des hommes, je te voue, au labeur, au combat, au soufflet sur la joue, au mépris, à l'exil, jeune âme, à l'échafaud. Apôtre s'il suffit, mais soldat s'il le faut. Partout retentit le cri d'une torture, va, sois l'aventurier de la grande aventure, qu'enfin terminera le glaive justicier. Que notre aube s'allume aux éclairs de l'acier, et qu'il te soit donné d'en voir les lueurs sûres, fils baptisé du sang de mes vieilles blessures. Ayant dit, il poussa plus loin ses pas errants. Or, sous l'arc autrefois bâti pour les tyrans, le moine, gras et lourd, et traînant la sandale, s'était dressé. Maudit qui causa le scandale. Il est la fourche même attisant le grand feu. Quoi donc? Cet homme est-il Jésus-Christ, fils de Dieu? Mais la mère, en baisant son fils sous la dentelle, non, c'est Garibaldi, fils du peuple, dit-elle.